uThixo esimkhonzayo uThixo olilisayo uThixo onqobayo. Uthi usacinga ukuvalekile usaqimele kumnyama kubomvu emehlweni awunamva awunamphambili athi hayibo ngithe jonga ngapha jonga ngapha jonga ngapha. Wathi uAbraham enyuka intaba nonyana wakhe wathi Abraham wenzani? Jonga ngasemuva nayimvu ngoba yena uthembisile what a God the provider. Thelina ya provide bengazoshumayela kwela ngoba ibaleka installation yami inyibile ngibaleka ngiyibinele. Hey mfasi unzima konzima besithi abantu othetha divulele iminyango abantu abavalekile bakwazi abantu ukungena one by one. Siyakudisemba sifuna izinto zenzeke, sifuna kuvuleleka apho kufaneleke khona, sifuna apho besiqoqoze khona, sifuna